Witam Was bardzo serdecznie w mojej kuchni. Dzisiaj będę robić ciasto. Powiem Wam, że bardzo łatwe i myślę, że bardzo szybkie. Będzie to taka szarlotka na biszkoptach. Będzie to ciasto bez pieczenia. I już Wam mówię, co będzie nam mniej więcej potrzebne. Nad spód blaszki, gdzie blaszka ma u mnie 28 na 18 cm, jest wyłożona papierem do pieczenia. Będą mi potrzebne biszkopty. Tak myślę, wszystko zależy od firmy, jaką biszkopty weźmiecie. Około 15-20 deko, po prostu tak, żeby wyłożyć dno naszej blaszki. Do tych biszkoptów będą nam potrzebne 2 kg jabłek. Ja mam jabłka papierówki ze swojej działki. Ładne, pachnące, fajne jabłuszka. I papierówki robi się bardzo szybko, bo to są bardzo delikatne jabłka. Do tego będą nam potrzebne 2 galaretki. Jeżeli ktoś lubi bardzo słodkie, używa 2 galaretek po 72 gramy, takie zwykłe galaretki z cukrem. Jeżeli nie używacie tak dużo cukru, weźcie sobie 1 galaretkę, 72 gramy z cukrem, plus pokazały się teraz takie galaretki, która nie zawiera cukru. Tutaj jest fajnie odpowiednia dla diabetyków. Ona ma specjalny słodzik, który nie podnosi cukru. I tej galaretki na pół litra, tu też jest napisane na pół litra wody, 25 gramów. Także ja mam jedną zwykłą galaretkę z cukrem, jedną bez. Chcecie bardziej słodkie? 2 galaretki z cukrem. Także 2 galaretki. Do tego będzie nam jeszcze potrzebne 500 ml wrzątku. I ja już sobie daję wrzątek, dlatego że to trzeba zrobić na samym początku. Tu mam 500 ml wrzątku i tu wsypuję od razu nasze galaretki. Ja mam jedną cytrynową, a drugą mam kiwi, ale może być naprawdę, tutaj wszystko zależy od Was, jaką chcecie galaretkę dać. I to muszę wymieszać, żeby żelatyna się rozpuściła i odstawiamy do przystygnięcia. Będzie nam też potrzebne 500 ml śmietany 30. Śmietana musi być prosto z lodówki, która przynajmniej stała 1 noc w lodówce. Będzie nam też potrzebne około 2-3 łyżki cukru pudru przesianego przez siteczko. Wszystko zależy od tego, jak bardzo chcemy mieć słodką bitą śmietanę. Albo mówię 2 albo 3 łyżki cukru pudru. Będzie nam też potrzebne około taka łyżka ciubata żelatyny, tak do 15 gramów żelatyny. I tą żelatynę dam tutaj od razu z kranu około 2-3 łyżek takiej zimnej wody. Niech ona mi napęcznieje. Wtedy ona taka napęczniała, będzie się po prostu łatwiej nam rozpuszczać. I odstawiam. Będzie nam też potrzebne 70 ml wrzątku, ale to zaraz, bo to będzie nam potrzebne do bitej śmietany. Będą też nam potrzebne, tutaj mam troszeczkę zwykłego mleka z lodówki do nasączania biszkoptów. 2-3 łyżeczki, zależy o to, jak lubicie kwaśne, ale trzeba dać troszkę kwasku cytrynowego, dlatego żeby nam jabłka za bardzo nie ściemniały. I zaczynam od czego? Zaczynam od tego, że będę blaszkę wykładać naszymi biszkoptami. Delikatnie, nie za mocno moczymy w mleku. I wykładamy szczelnie blaszkę. Wystarczy tak, nie za dużo. I szczelnie wykładamy całą blaszkę.
blaszka biszkoptami ładnie wyłożona. Odkładam na bok. Jak ona teraz czeka na swoją kolej, odkładam też na bok galaretkę, żeby się dalej studziła. O. A zajmę się jabłuszkami. Jabłuszka, sok z cytryny lub kwasek cytrynowy. Ja daję taką łyżkę masła, zwykłego masła. Uważam, że masło jest nośnikiem, w ogóle tłuszcz jest nośnikiem smaku i troszeczkę masła po prostu wzbogaci smak jabłuszek. Jabłka są wymyte i ja będę teraz je obierać ze skórki, z gniazd nasiennych i ponieważ są to papierówki, to będę je kroić w drobną kostkę. One uprażą mi się bardzo szybko. Gdyby to były jabłka takie już te późniejsze, to można te jabłka obrać i zetrzeć na tarce o grubych oczkach, ale papierówkę raczej bym pokroiła na waszym miejscu w kostkę, ponieważ ona jest tak krucha w środku, że jak zetrzecie na grubych oczkach, to po prostu zrobi się z niej bardzo szybko taka paćka. No chyba, że ktoś tak lubi. Także ja obieram i będę kroić w kosteczkę i co jakiś czas po troszeczkę dam właśnie tutaj sok z cytryny, żeby papierówka mi nie ściemniała i będę mieszać po prostu łyżką. Gniazda nasienne wyciągnięte i po prostu w ten sposób pokroję wszystkie jabłka. Jabłka już obrane i zapalam gaz tutaj w garku na niedużym ogniu, tak żeby nam się jabłuszka nie spaliły. Pierw rozpuszczę troszkę masełko. Nie dodajemy wody, tylko po prostu mieszamy, bo później dodamy naszą galaretkę. O. Po obraniu jabłuszek powinno być tak 1,50 kg, 1,60 kg już takich pokrojonych w kostkę. O, masło już się nam roztopiło i wkładamy. I pokażę wam, jaka konsystencja powinna być jabłek. Mieszamy cały czas, aż nam się jabłka zagotują. One zmniejszą swoją objętość. O. Oczywiście dodam tu kwasku cytrynowego, żeby one aż tak bardzo mi nie ściemniały. O. Tak. I teraz delikatnie mieszając będę je prażyć. Po 10 minutach one się już gotują. To słychać i gdzieniegdzie widać takie robią się takie bąble. O. Ma taką konsystencję. O, bardzo fajną. Tak, jeszcze ze 2-3 minutki i tylko mówię, no mieszajmy, widzicie? Tu nie ma w ogóle, nie, to nie po tej stronie będzie widać, po tej. Tu nie ma w ogóle płynu. Żadnego soku. Trzeba sprawdzić po prostu, jeżeli jabłuszka już są mięciutkie, to przerywamy nasze prażenie. I ja już sprawdziłam widelcem. Te kawałki jabłek, które tu są, dla mnie są na tyle miękkie, że po prostu ja lubię taką konsystencję. Jeżeli uważacie, że wasze jabłka lubicie bardziej takie bardziej rozgotowane, to po prostu jeszcze ze 3-4 minutki gotujcie, cały czas mieszając. Ja już gaz zakręcę
I teraz nie wlewamy teraz galaretki. Tej naszej, którą żeśmy tu odstawili. Nie wlewamy. Odstawiamy garnek na około 20 minut, żeby na zimny palnik, żeby nam to przestygło. I dopiero wtedy będziemy dolewać galaretkę. Także widzimy się za około 20 minut. I jabłka sobie przełożyłam do takiej metalowej miski, żeby po prostu było mi lepiej mieszać. One już na tyle przestygły, że mogę teraz tu wlać galaretkę i wymieszać. I dokładnie mieszamy. Jak żeśmy już dokładnie wymieszali, musimy odstawić, żeby nam wystygło. Nie możemy takiego wlać, bo po pierwsze galaretka nam całkowicie rozmoczy biszkopty i nam się po prostu wyleje. Musimy poczekać, aż galaretka zacznie tężeć. I dopiero wtedy, jak zacznie tężeć, oczywiście Wam pokażę, jaką będzie miała konsystencję, będę wylewać na herbatnikach. To troszkę potrwa, także widzimy się za jakiś czas. A wszystko zależy od tego, jaką temperaturę macie w kuchni. Im macie zimniej, tym to będzie szybciej. Teraz będzie dogrywka do galaretki. I słuchajcie, kochane i kochani, tam, gdzie rozpuszczamy dwie galaretki w pół litrze wody, trzeba jeszcze dodać dwie płaskie łyżki żelatyny. Dwie płaskie łyżki żelatyny. Ja je zaleję troszeczkę zimną wodą, tyćkę, aby tylko napęczniała. Jeszcze troszkę. Tak. Żelatyna napęczniała, bo można byłoby dać trzecią galaretkę, ale ja nie chcę takiego słodkiego. Tak, żelatyna napęczniała i tutaj dajemy troszkę wody, żeby to rozpuścić. Takiej, nie takiego wrzątku, ale takiej gotującej się już ciepłej wody. Tak. Rozpuszczamy w ten sposób i dodajemy do galaretki. Jeżeli tego nie zrobimy, to jabłka tylko z dwoma galaretkami nam się nie zsiądą. Tym bardziej, że teraz jest bardzo ciepło. Także prosiłabym jeszcze właśnie do tej galaretki, do tych dwóch galaretek, które żeśmy rozpuścili, dodać taką rozpuszczoną żelatynę, dwie łyżki żelatyny. I gdy nasze jabłka z galaretką i z żelatyną zaczynają już zastygać, dopiero teraz wylewamy na biszkopty. Galaretka wylana razem z jabłuszkami wyrównuję i wstawiam do lodówki, najlepiej na całą noc. No i nasze jabłuszka z galaretką i z żelatyną nam już zastygły. Ja wyciągłam i będę teraz robić bitą śmietanę. Tutaj mam te do 15 gramów żelatyny namoczonej wcześniej w zimnej wodzie. Teraz sobie dam do większego naczynia. I zaleję trochę wrzątkiem. Troszeczkę, aby tylko
rozpuścić żelatynę. Żelatyna się ładnie rozpuściła. Odstawiam ją na bok i wstawię do miseczki z taką zimną wodą, żeby się troszeczkę ochłodziła. O, do miseczki tutaj naleję zimnej wody z kranu. O, tak. A zajmę się teraz bitą śmietaną. I zajmiemy się teraz bitą śmietanę. Mam śmietankę 30 prosto z lodówki i przeleję ją sobie do takiego naczynia. Lepiej, żeby naczynie było wysokie niż szerokie, bo wtedy mniej chlapie. Mam pół litra śmietanki. Dodam tutaj cukier, puder i będę ubijać. Pierw na wolnych obrotach, a później dajmy trochę szybciej i za jakieś tam 10-15 sekund po prostu wsypiemy cukier, puder. Śmietana już ubita. O. Żelatyna przystygła fajnie, zahartujemy ją. O. Tak. I będziemy mieszać dokładnie i wlewamy żelatynę. Wszystko mamy fajnie wymieszane. Oczywiście u mnie bita śmietana jest wszędzie. Tak. I wykładamy na nasz jabłecznik. Możemy wyrównać, możemy zrobić jakieś fale. Tu wszystko zależy od nas, na co mamy tylko ochotę. Bitą śmietanę wyrównałam i teraz jak przystroicie, wszystko zależy do Was. Ja tutaj mam pół czekolady startej, gorzkiej, wyciągniętej z lodówki. Po prostu wsadzam czekoladę gorzką do lodówki i później ścieram ją na najmniejszych takich tych oczkach. O, i wystarczy posypać. Mogą też tu być na przykład prażone migdały, prażony kokos lub jakaś posypka kolorowa. I ciasto mamy, słuchajcie, gotowe. I ciasto wyciągam. O, tak. I mamy gotowy jabłecznik. Oczywiście zaraz przekroję i pokażę Wam, jak wygląda w środku. Tak. O. Oj, papier chwyciłam. Dobra. Tak ciasto wygląda w środku. Bardzo ładnie się kroi, jest stabilne i bardzo podzielne. Jak Wam się przepis podobał? To poproszę o łapkę w górę i widzimy się na następnych przepisach. Do zobaczenia. Pa, pa!